¿Está bien? Cuatro progenitores y ninguno le enseñó a taparse la boca. Tiene SRAG. Llevo mascarilla. Parece más de lo que es, comprendo. Necesitamos los nombres y los números de todos con quienes haya tenido contacto aquí y en China. Números de vuelos, fechas... El médico al que le tosí encima se pondrá enfermo. Hasta ahora sí. ¡Ha muerto! Así es como empezó el dolor. ¡Está taquicárdica! ¡Traed un carro de parada! ¿Qué ocurre? ¿Saben lo que ocurre? Es mi hija. El hígado falla, no es SRAG.